Hiah maw, pawlkhat tena zong a theisa hi dih mate. I theihsa hi le zong revision maw. The Seven Spiritual Works of Mercy ci maw. Kha tawh kisai inah, eite inah i sep dih maw. Kha lam tawh kisai a i sep ding. Tua ciangin ah pumpi lam tawh zong kisai om lai dih maw. The Seven Corporal Works of Mercy maw. Tuate tomkhat en ni maw. Hinah tua i et dingin ah bang hiam cih leh The Seven Spiritual Works of Mercy. Tua ei teng khempeuh pen tuisawpna sakramentu i ngah a kipan ei teng khempeuh inah Pasian thu le la tangko ding, gen ding, zui ding tavuan nei maw. Tua inah kha lam panin ah ei tenah i hih theih, mi i huh theih tampi tak om maw. Tua ciangah mihing i cih pen ei a pumpi le kha tawh a nungta hi ciangah pumpi le pumpi tawh kisai hih leitung nuntakna i pumpi tawh kisai i huh theih, i kihuh ding maw, midangte i huh ding, tuate zong pawlkhat om maw. Tua inah masa penpen ah The Seven Spiritual Works of Mercy maw. Tua inah sagih maw, kha lam tawh kisai inah eite inah i sep ding, i bawl ding maw. A khatna bang hiam cih leh to admonish the sinner ci maw. Luka lian 15 a neu 7na bang gen hiam cih leh maw, a kisik mi khat sangin ah a kisik lo mi 99 maw, a kisik mi khat hangin ah vantung gamah lungnopna maw, kipakna om hi ci maw. Tua hinah cihnopna bang hiam cih leh tun eite inah mi khat kisiksak ci ni maw. Tua inah mi khat kisiksak cih ciangin ah mi khat, gentehna nang mawh nei hi ci a kisik o cih hi pah, tua zong bel hi hin cin maw. Mi khat a kisik theih nadingah lamlak, ahih kei leh hih Kawl lai-ah bang ci hiam cih leh admonish သတိပေးသည် ဆုံးမသည် ဆုံးမသည် ci maw, နှိုးဆော်သည် တိုက်တွန်းသည် ci maw. To admonish the sinner ci. Mawhnei mi, mawhnei mi cih ciangah ei teng khempeuh mawhnei mi hi lel hi ve maw. Tua hi ciangah gentehna inah mawhsutna a bawl nuam ngei lo, mawhsutna a bawl thei lo khat i hilhna tungtawn panin ah eite inah ama kha dingin ah tampi tak huhna a pia hi ve maw. Mawhsutna a bawl thei lo, mawhsut dan zong a man lo, ahih kei leh mawhna sungah om om khat, mate, mawhna sungah thamcip khat. Tua hi ciangah hih unau sanggamte kikhoppinate khawngah na piangthakna hiam cihte khawng, mate, zu khawng, za khawng, kunya khawng, kunpawng khawng, mate, tuate na nusia hiam cihte khawng, mate. Tua inah partly ci mai lo dia, partly ci ciangah တစိတ်တပိုင်း mai ve maw tua. Mi khat lam hoih lam man a tot theih nading, a mawhna a khialhnate a nusiat nading, tua ciangin ah Pasian deihna tawh kituak a a kalsuan theih nadingah သတိ piakna hi ve maw. Ahih kei leh thapiakna, ahih kei leh thuhilhna maw. Tua ciangah to admonish the sinner ci ve maw. Tua in ei teng khempeuh in ah tun i lawm i gualte, i kim i pam a om i tate zong hi thei, i u i naute zong hi thei maw, a kuamah peuh hi mi khempeuh maw. Mawhsutnate bawl ding, tua pen a kimu thei thu maw. Tua ciangin ah ei sangah uza deuhte in ah eite သတိ hong pia ci ni mate, zu dawndawn, ahih kei leh na sem lo, cihte khawng vakvak, ahih kei leh bangmah awlmawh nei lo, kikhop ding zong ut lo, thunget ding zong ut lo cihte khawng maw, tuate eite in ah a meng tawh hi lo mate, a meng tawh aana tawh hi lo in ah lawm tua ci ci, tua dan hoih lo hi. Biakinn ah hong kidawk zel in, kikhawm in, mawhsutnate siangtho pumpite sang in ci ahi zongin, ahih kei leh thu ngen in cihte ahi zongin, khi khin in ci ahi zongin, biakinn na pai zawh kei leh zong mate, na lungsim sungah maw, Lai Siangthote lem in na lungsim sungah Pasian thu le late ngaihsun in cihte ahi zongin, tua pen a hoih mahmah kha nasepna maw. Mi khat i kha dingah eite in ah a hoih penpen, a hoih mahmah nasepna hi ve. Tua hi ciangah i thugenna, thusinnate zong tampi takte i gen in ah bang hiam cih leh, Topate Pasian nasemte i a nasep lian penpen in ah bang ahi hiam cih leh, bang ahi le, ken mangngilh. Bang ahi a maw? Topate a dingin ah, siampite a ding ci lo dia maw? Topa cih cianga Topa lai mate, Topa cih cianga siaruate zong Topa veve mah, Cardinal-te zong Topa veve mah maw, Pope pa nangawn zong amah vek khempeuh a Topa ci ni maw. Tua hi na hih phungzite, Pasian nasemte i nasep a thupi penpen bang ahi a le tua leh a thupi penpen, a thupi penpen nasep in ah bang? Missa ci, Missa thupi mahmah zong hi. Tua ciangah a dang khat om lai. En gengen e maw, thum vei, li vei, nga vei, tam veipi gen. Bang ahi a le, bang hi dinga um maw ahi a le? Maw, na khempeuh tun leitungah tun biaknate kilam pawlpite om. Bang ahi a ngimna? Pawlte kiphuanphuan, amau ngimna bel thei kha ngei maw? Ei Catholic pawlpi bang hanga om, Topa Jesu in ah bang hanga a pawlpi phut? Bang hang ahi a? Bang a ding ahi a? Kipawl nading maw, kimuh theih nading maw, kal khat a khat vei kimuh theih nadinga Topa Jesu in a na phuan maw? Ahih kei leh bang ci ding ahi a? Sepkhop theih nadinga a kiphuan maw, lumuhi maw, ahih kei leh bang hanga a kiphuan ahi a? En ciamteh mel lo mate, ciamteh lo maw? Thu pen ciamteh nuam lo. Tua hi na, a thupi penpen in ah bang ahi hiam cih leh to save soul maw, khate honkhia ding. Khate honkhia ding. Eite khempeuh i a tawpkhakna i ngimna pen koi teng? US maw? Aussie maw? Ahih kei leh Kawlgam maw? Hi lo. Ei teng khempeuh leitungah bangzahta za liana, bangzahta sumhau a pil ta leng zong, ni khat ni ciangin ah hih leitung a kinusia ding veve. Tua ciangah Topa Pasian in ah ei teng khempeuh pumpi le kha tawh a nungta i hih ciangah, ei teng khempeuh pen ama kiangah i tun kik theih nadingah lampi hong bawlsak. Tua hi na, ei teng khempeuh pawlpite kilam, biakinnte kibawl, community-te a tuamtuamte nei tuate bang, a tawpna ah, the final end maw, a tawpkhakna ah i ngimna a target pi in ah vantung gam i tun theih nading ahi ve. Tua ciangah vantung gam i tun theih nadingah to save soul maw, khate honkhia ding. Tua pen a thupi penpen i nasep tavuanpi ahi ve. Tua tungtawn pana a dangte hong luangkhia ahi ve. Tun Topa Jesu in ah tua tungtawn pana, ei i kisapna tungtawn pana sacramentu-te hong bawlsak ahi ve. Maw, sacramentu-te hong bawlsak. Bang hanga, bang a dinga? Hotkhiatna i ngah theih nadinga maw, hotkhiatna i ngah theih nadinga, ကယ်တင်ခြင်း maw, Kawlpau a ကယ်တင်ခြင်း i ngah theih nadinga Topa Jesu in ah hih teng khempeuh hong bawlkhia ahi ve. Tua hi ciangah to save soul maw, kha khat, a lampial khat. Tua hi ciangah hih Lai Siangtho ah maw, a kisik kha khat ci ni maw, a kisik mi khat hangin ah maw, a kisik lo 99 sangin ah vantung gamah lungnopna om hi ci maw. Tua ciah kisik kikna cih ciangin ah a kisik kik mite bek Topa Pasian in ah mawhmaina hong pia thei. Kisik i ciangah eite vantung gam tun theih nading a khua nei i nei cihna hi ve maw. Tua ciangah tun guta pa bang hi leh maw te, Topa Jesu i taklam a om pa bang hi leh a sih ma kisik in ah Topa Pasian um maw, Topa Jesu um. Tua ciangah amah vantung gamah tung ahi ve maw. Tua ciangah kisik kikna a veilam a pa hi leh kisik kik lo maw, kisik kik lo. Kisik kik lo bek tham lo a Topa Jesu nangawn bangci ding hi a, zahko bawl lai maw. Tua ciah kisik kik le hang bek eite vantung gam a kilut thei. Bang hang, ei teng khempeuh pen mawh nei mi hi ciangah i kisik kik kul. Tua ciangah mi khat a kisik kik theih nadingah eite in ah lamlak ahih kei leh phiai, hoihtakah mate, thu hilh, hoihtakin ah pantah, hoihtakin ah amah pen zolbawl maw. Tua pen kha nuntakna dingin ah a thupi mahmah maw. Spiritual work cih ciangah ဝိညာဉ်ရေး ci ni maw, i kha dingin ah a thupi mahmah nasepna nambat khatna maw. Tua pen to admonish the sinner ci maw. Tua hi na siampite, Pasian nasemte a thupi penpen, i nasep a tawpkhakna a gol penpen, a tawpna bang hiam cih leh mite, ei teng khempeuh a kuamah peuh maw, nisima Missa Topa tena bawl bang hang mate, hotkhiatna i ngah theih nadinga kibawl ahi ve. Topa Jesu in ah hong piaksa sacramentute, tuate zangin ah eite vantung gam nuam i tun theih nadinga eite a hanciamciam hi ve. I vek khempeuh ah i paina, i ngimna, i mualsuanna mate, i maingatna kibang. Tua in ah thei ta leng thei ta kei le hang maw. Tua in ah vantung gam ahi ve maw. Tua ciangah i kisik kik ciang bekah vantung gam kitung thei. Tun theihna a khuan ahi nei maw. Hi in ah a kisik kik lote Topa Pasian in ah zong mawhmaina pia thei lo, tua pen Kha Siangtho Pasian tungah mawhna i cihcih maw. Kisik kik kei leng Topa Pasian in ah mawhmaina hong piaksak, hong piaksak thei lo maw. Ei i kisik ciang bekah mawhmaina kipia thei. Tua hi ciangah tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah zong bang gen hiam cih leh laigual khat ah maw. Laigual khat ah liau sum a piak mateng mate, amah pen thongah kikoih ding mate, thongah kikoih ding maw. Tua in ah tua zong pen bang hiam cih leh mawhna khialhnate kisik dingin ah ei i mawhnate khempeuh, dante khempeuh loh ding cihna maw. Tua dante khempeuh loh dingin ah i sawp siang, a sian ciang bekin ah eite vantung gamah kitung thei cihna maw. Tua hi in ah seven spiritual works of mercy ci maw. Khatna, mawh nei mite a kisik kik theih nadingin ah eite in ah lamlak ahih kei leh thuhilh ahih kei leh mawhna sungah a tun khak loh nadingah eite in ah tadih pia, eite in ah zolbawl maw, tua pen a thupi mahmah nasepna maw. A nihna, to instruct the ignorant, hih zong thupi mahmah ei maw. Ignorant ci ciangah theih dinga kilawm thei lo maw. Ei teng khempeuh pen a tamzaw ignorant, theih dinga kilawm thei lo i ve. Theih dinga kilawm thei lo. Tun gentehna in ah gen kul loh, understood a kicihcih mate tun. Tua pawlkhatte bang ci dia, tukhawm in ah, dawnkhawm in ah ci mai lo dia maw. Ken nungah sin khin tun understood, amah sin ding ahi ve cihte pawl mate. Ahi na, gen kul lo cih nopna. Aman a masa a sin ta, sin khin. Tutung pen a lulu a amah i sin ding hi ta cihna e maw. Tua mah bangah gen kul lo. Tun lampi ah i pai ciangah meisan mate, traffic ah maw, traffic light pen a san ciangah pen kuamah pai thei lo mate, lamkan lo ding cihna maw. Tua hi in ah, tua pen khua sungah pai dingin ah ken thei lo cihna na kan leh bang piang ding mate. Mawtaw in hong tai a, cycle in hong phut khak leh tua pen tua a zui lo pa i mawhna. Tua ciangah tua a zui lo pa, ahih kei leh tua a kitaih kha pa in ah bang ci ding hiam? Gentehna bangin ah zum kong mang kong tung ding in ah, ken kei khuapi tung ngei lo, kei khuapi sung zong pai ngei lo, ko khuata pan hong pai hi ung, ken khuapi sungah hih dan om le om lo thei lo, a cih theihna ding khuan nei lo. Bang hang? Mi khempeuh in ah tua pen khuapi sung om ta leh, khuata om ta leh, koi ah om ta leh, theih khitsa, theih dinga kilawm, theih hamtang ding thu, min hilh ta leh, hilh ta kei leh, khuapi sung a tun nak leh hih dan hi cih pen a theih loh phamawh. Maw, mi nih hi leh pai lo ding, mi ua hi leh tawmkhat kiging ding pai ding, mate, mi seng hi leh pai ding maw. Tua pen kei thei lo, ko ka khua uah om lo cih tawh vai kihawm thei lo, kingah lo. Maw, tua pen ignorant kici ahi ve, theih dinga kilawm thei lohna. Maw, tua ciangah hiah a nihna bang gen hiam cih leh maw, Marku a lian 6, 16 maw, khatna. Leitung mun khempeuh ah pai unla lungdamna thu tangko un, ci ahi ve Topa Jesu in ah. Leitung mun khempeuh ah pai kawikawi unla lungdamna thu tangko un, ci-a a nungzuipite thu vaikhak maw. Tua hi ciangah ei i tavuan in ah bang, a thei lote theisak ding. Tua pen Topa bek i tavuan hi lo. Maw, tuisawpna sacrament a ngahte khempeuh i tavuan. I vek khempeuh ah i tavuan. Maw, Topate in ah Pasian thusinna, siate makaite in ah Pasian thusinna a kibawl ciang bek a gen ding thu zong hi tuan lo. A tawntung a eite in ah i ciapteh ding, i theih ding, i zuih ding. Maw, to instruct the ignorant ci, a thei lote theisak ding, tua pen i tavuan ahi ve. Tun khuasung khawngah zong hong tungcilte a kikhop nading uh, ahih kei leh a min ki-ap nading cihte hi zongin, ahih kei leh a paisuk a paitoh nading uh, bus tuan dan ding, biakinn pai ciangin ah tua khawng zong a thei lo tampi tak om ding ahi ve. Tua zong en hilh ding e, hilh ding mate. Ei biakinn pen hih tengah, hih tengah, tua veng, tua vengah om hi. Mang Missa na kah nop leh tua hun hi, cih dan a thei ding e. Tua ciah tua i theih theih nadingah a masa penpen in ei mahmah in ah i theih masak kul maw. Ei mahmah in ah i theih masak kul. Ei mahmah in a thei ding, gentehna in hih teng ahih leh tu nai khat ah eite Missa biakpiaknate kinei hi. Ei pau tawh Missa biakpiakna kibawl hi. Tun pawlkhat a thei lo zong om kha thei mai ding mate, ei pawlpipi hi napi in ah, tuate pen en theisak ding maw, theisak ding. Tun ei kipawlna nei hang ei, ei mite hi ei, ei pau tawh. Tua ciangin a Kawlgam mite, tua ciangin a ei RC biakinn om hi mate. Tua nidang lai in ah, ei mite hi zahta a tam mai in ah maw, i tun masaksakna munte ci mai ni maw. Pawl kicing lo ahih ciangin pawlkhatte in ah pen hih fellowship ci. Tun ei pen tawmkhat pawl cing lel ci ni maw. Tun hih unau sanggam Zotung lamte khawng tua ciang tun fellowship dan vive tai uh in ah Falamte khawng bang hi leh amah Falam taktak lianlian ah, ei pawl pen tam lo lo ci ni maw. Tua ciang Lumbangte cihte khawng tamzaw ahih ciangin a mundang gamdang a tun uh ciangin a Falam kipawlna, RC kipawlna takpi pen haksa mahmah e maw. Tua ciangin amau tamzaw pen fellowship ah na pai. Fellowship ah pai uh ahih ciangin a sawtsawt ciangin ei pawl lamah hong zual nawn lo maw. Tua dan tampi tak om ahi ve. Tua ahih ciangin tua dante khawng eite in ah gen thei ding mate, gen thei ding mate, makaih thei ding. Amau biakinn a tun theih nading a, ahih kei leh amau i haksatna, amau i kisapna, amau adingin ah eite in ah bang sem thei mate, tua zong pen Pasian nasepna a hoih mahmah khat hi pai ve. Maw, Pasian nasepna cih ciangin a tawntung a, Pasian nasem a biakinn a pai ding cih zong bel hi sam lo e maw. Tua hi in ah ei dinmun, ei ommun, ei i nasepna pan a zong, bangci ding hia, na tampi tak kisem thei. Pawlkhatte na sem khawmkhawm in ah khat le khat a pawl uh zong kidong mel lo. Ahi hangin a nih tuaktuak a RC khawng hi in ah, khat a kikhop ding ciang mun dang khat a pai, khat a kikhop ding ciang mun dang khat a pai. A sawtsawtna ciangin, pawlkhat ahih lam uh kithei cihte khawng zong om mai ve mate. A sawtsawt ciangin kithei in ah, kimeiset in ah, kikhawm thei. A taktak a cil a pat a kipan a mate, a pai thei, a tonkhawm thei dua. Ahi hangin khat le khat kikupna om lo, kihilhna om lo, tua hang. Hi in ah, a nihna maw, kha lam tawh kisai a thupi mahmah i sep ding in ah, to instruct the ignorant. Theih dinga kilawm thute thei ding. Mate, theih dinga kilawm thute thei ding. Tua hi in ah, kuate biakinn sungah siangtho pumpi sang thei cihte khawng ahi zongin, tun pawlkhatte, tangvalte, ama i a lawm a gualte siangtho pumpi sang ahih ciangin, amah hong pai a neu ahih ciangin, tun hih tangah tangval ta. Maw, tangvalte hoihtakin na ngai leu cin. Amau a lawm a gualte na siangtho pumpi sang in amah zong siangtho pumpi sang dia kigual pong mawk cihte khawng khat le nih om hi maw ei lakah. Tua ciangin tua khawng kidawm di, na thei uh leh, i theih leh, lawm tua dan hi lo, mate, Pasian thu sin ding, tua khit ciangin ah, Topate tawh kimu ding, tua khit ciangin ah, bangci ding hiam, a kisam, theih dinga kilawmte, thei khin ta ei ci-a, mate, tungsiah lam panin ah hong kiciapteh leh, nang siangtho pumpi sang thei ding, mawhsut thei ding hi teh ci-a, mate, gen thei ding. Tun pawlkhatte in thei lo. Sunday school cih lah om lo, na sem hi ciangin. Tua ciangin a lawm a gual ama i kithuahpih, ahih kei leh ama ciaciate in ah siangtho pumpi a san ciangin aman zong a sang thei ding kisa in ah pai in a sang miau. Tua zong bel thu khat. Mawhsutna hong pai om lai, nih le thum. Tua ciangin khukdin bangmah la gen lo, bangmah la ci thei lo, bang hih na hia ci, mawhsut di ci. Mawhsut ngei hiam ci leh sut ngei lo, bang hang pai. Ka lawmte zong pai ahih ciangin ci. Tua dan pen bangci ding hia. Kawlte pau dia le maw, maih me lua ci ni maw. Bangci ding hia. Hai lua ci mai lo dia mate. Theih dinga kilawm, thei lo hi ta phot e maw. A lawmte pai mana pai. A lawmte in ah mawhsut ding ci-in ah aman bangmah pum pai in ah, mawhsut ding zong thei lo, mawhsut dan zong thei lo. Hong pai ta ngial om mawk ahi ve. Hi teng mahmah maw, hiah Sentul ah nih le thum om ahi ve. In ah tua dan pen a om loh nadingah no na kithuahpihte uh, na khuapihte uh, i khuapihte, i kim i pam a om khangnote, nungak tangvalte, tua dan tua dan hi ci-a gen ding. Tua pen bang, Topa Jesu i hong sawl lungdamna thu va tangko un cih a mongno khat ahi ve. Mate, a mongno khat ahi ve, eite na zong tua a sem hi pah ahi ve. Tua hi in ah a thei lote theisak ding maw. Theih dinga kilawmte a thei lo zong pawlkhatte om maw, pawlkhatte om. Tua hi in ah theih dinga kilawm pipi a thei kilkel lote zong lungduai taka note in ah, eite in ah maw, i kim i pam ah, i nisim nuntakna ah hilh ding. Tua pen kha lamah mate, nasepna maw, works of mercy. A thumna ah, to counsel the doubtful, ci ve maw. John a lian 14, neu 27na maw. Note na lungnop un mate, note lungnopna kong pia hi ci maw, na lungsim sungah bangmah tantei ah ci ni mate, ei pau a bang kici ta le, doubtful ci maw, doubt. A man maw, man lo, hi maw, hi lo ci mate, khentel thei lo maw. To counsel the doubtful ci ve maw. Tua hi na, hih zong thupi mahmah. Tun pawlkhatte na hih dan a gamtat pen man le man lo zong thei lo maw. Tua pen a man ahih leh man hi ci dih hi, tuni a Lai Siangtho dan ahih leh maw. Ahih leh hi ci dih, ahih kei leh hi lo ci thei dih mate. Tua na en hilh dih tavuan nei maw. Pawlkhatte na thei lo, pawlkhatte na thei mel lo. Tua hi cianga, tua dana, pawlkhatte na thei napi na tel lo maw, tel lo. A kiciana tel lo maw, a kiciana tel lo. Tua hi cianga, tua a kiciana a tel lo, ahi takpi le ahi takpi lo, hoihtaka a kiciana a tel lote theisak dih ci maw. Tua hi leh i lungsim sungah na vak pah e. Na khat peuhpeuh pen i lungsim sungah ahi ding hiam, ahi kei ding hiam, ka gamta khial tam, ka pau khial tam, ahih kei leh ka bawl khial tam, ka sem khial tam cia a lungsim sungah tantei ah ci ni mate, kiciat lohna khat a neih leh, tua pen a thei zaw khat dong ding. Tua ciang eite mahmah in a zong tua dana a omte pen hilh thei ding, makaih thei ding, hih dan hi cia siangtaka gen thei setset ding maw. Tua hi na, tua pen to counsel the doubtful ci maw. I project a in a ong leng pian in a mate, no na sim thei hiam bel thei lo mate. Tua ciang a lina, to comfort the sorrowful ci maw. A dah a kapte hehnem dih mate, a dah a kapte hehnem dih maw. Tua hi na, mite dah, mite kap in a, eite na pawi bawl kei cih khawng zong khat veivei amau le ei i kisai loh hang ngaihsutna nei ding. Ni khat ni ciang in a zong i nuam hun om ding, ni khat ni ciang i dah hun om veve ding maw. Tua hi cianga pawl kibang ta le, pawl kibang kei ta le, i veng i pam ah thukhualna nei ding, i omna mate, mi i gamtat dan, ahih kei leh pa uan ci ni a chia ni te maw, thei ding. To comfort the sorrowful. Tun gentehna eite in a innsap i mai-ah Kalate, Hindu te, Muslim te om. Amau a unau sanggam khat in hong nusia, amau khasia om kei. Ei pen hih lamah pawi bawl kei cihte khawng mate, kidawm dih ci ni maw. Tuate khawng zong pen bang hiam cih leh ngaihsutna, reasoning maw, tuni a Lai Siangtho masa, Sirak Lai Siangtho sung hong gente mah hi pai ve maw. Eite na i khuak ngaihsutnate zang dih na, lem maw lem lo, senpi maw senpi lo, mate, hoih maw hoih lo cihte eite na khentel ding, ngaihsun ding maw. Thei hi na, to comfort the sorrowful. Mite khasiat ciangin a eite na hehnem thei ding maw, hehnem ding. Ahih kei leh tua a dah a kapte zong hi pah. Tua ciangin a ei sanga a tualniam zawte, ei sanga a cimawh zawte, ei sanga a zawng zawte, ei sanga a thei lo zawte maw, ei sanga a thahat lo zawte. Tun gender ci ni, numei pasal dan in gen le hang, a lulu a numei pen tomkhat bang hi leh thanem ci mai ni maw. Cih dante khawng. Tua hi na, numeite hi leh pen na khat peuhpeuh ah a yin ci de, a tai a guan ci lo de maw. Amau usa pe ai ve maw. Lady first ci pahpah ai ve maw. A hiang khat veivei lady first ci na, amau a khuan ne yi la lo leuleu in a, tua zong hoih lo leuleu maw. Tua bel kikup siam ding kisam maw. Tua cianga a thanem zawte, a cimawh zawte, a genthei zawte. Tun lockdown sung bang hi leh pen min antang hawm. Tun pawlkhatte na antang pen huhna pen sak le khang pana ngah in a, a ip a ip a ciang. A inga pawlkhatte na pen kalkhat a khom ding ciangciang bek ngah. Tua bei leh bang ne dih cih, kua kiangah ngen dih cih om lo. Tua na en pen inn sungah lupna khana sel khawng zong kiom ai ve ei mite maw. Ei sungah zong i om kha leh, tua khawng zong pen i theih kei leh mawhsutna i gen tangtang kei leh, tuate khawng zong mawhna lian mahmah i ve taktakah. En mawhsut dinga zong thei lo ve. Taku kawng san, mi a dinga ngaihsun lo, ei a dinga bek ngaihsun. Kum khat zong ne leng hang, innkuan li le nga in a, a bei lo ding ci mai, ci phial mai ni maw. Huhna teng khempeuh sak le khak panin a la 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 in a, aktui ta le sathau hi ta zongin, antang hi zongin ciang venvan. Ahi hanga pawlkhatte hi leuleu la, kal khat kal nih a dinga a kikhom ding nangawn zong a kicinga mate huhna ngah lo. Maw, tuate ngaihsun ding e, tuate pen. Khristian lungsim i cih pen tua dan. Khat le khat kihuh ding, ei sanga thanem zawte hehpih ding. Ei sanga thei lo zawte makaih ding. Maw, tua hi inah to comfort the sorrowful ci maw. Tua eite na zong i zat ding thupi maw. I nuntakna mahmah i zat theih nadinga i hanciam ding thupi maw. Tua ciangin ah a ngana maw, a ngana to bear wrongs patiently ci maw. Tua na hihte pen parami kici ve maw, parami, parami cih cianga, ei pau a mate haksa mahmah mate parami virtue cihte khong maw. Tua na to bear wrongs patiently ci ve maw. Tua na na galte na it un, hong gensiate maw cihte khong e maw. Luka lian 6 a neu 27, 28na bang gen hiam cih leh, na galte it in ci maw. Hong gensiate nangawn zong thupha na pia in ci mate. Eite tawh kilehbulh pian maw, Lai Siangtho pen i nuntakpih zawh taktak nading pen haksa mahmah maw. Hi inah to bear wrongs patiently ci maw. Ei tungah hong mawhte, ei hong zuakzuakte, ei hong khiakhiate, ei thang hong siahsiahte, ei khantoh nading hong nawngkai saksakte, bangci ding hia, hong gensiasia ci mai ni maw, a diakdiak a ei mite sungah, tua pen i zawh lah mahmah khat ahi ve maw. Tua na Facebook khong, online khong pana kigensia kiko, comment ut banga pia cihte khong pen a diakdiak a ei mi sungah i puak lah mahmah ahi ve hih pen maw. Kipua lah mahmah. Tua hi inah pawlkhatte khut thak mahmah e maw. Tua hi inah khat mu leh pen 10 banga mate, a lum a le aw bangci ding hia. Thuk nuam ci ni mate, a lum deih phataka thuk nuam. Tua hi inah online ah galhang kitam mate, online ah gen nop teng gen, ut teng gen, mi teng gensia, mi teng ko, mi teng daisak. Maw, hei tuate khong. Tua hi inah Topa Jesu i hong thuhilhna tawh kilehbulh mahmah. Maw, tua ciangah to bear wrong patiently ci ciangin ah mite in ei tungah hong khial kha thei mah ding, hong gensia kha thei mah ding, hong zuak kha thei mah ding mate, mihing ngeina. Tua hi inah tuate pen en i thuak zo hiam maw. Tua ciah khat ta khat ta e. Maw, ei khat ciat khat ciat inah i ngaihsut ding thute hi pai hite maw. Tua hi inah kei zong ngaihsun ding, no zong ngaihsun ding, i vek khempeuh a ngaihsun ding hi. Topa Jesu i kammalte, Lai Siangtho sunga kammalte. Maw, mite inah hong gensia, mite inah hong daisak, mite inah thang hong siah. Tua hi inah kidawm ding mate, eite pen mite gimthuakna a piate i hih loh ding thupi maw. Tua hi inah nasepna khawngah minam dang tomtomte tawh sepkhop khawng ciang, minam dang tomtomte muhdah cihte khawng, a miatna, lu miatna i ah maw. Tua khawng zong i kidop ding kisam maw. Tua hi inah ei mi bek ci pha deuh, i khuapihte bek ci pha deuh cihte khawng. Tua hi inah tua lungsim ego ci ve maw, Mangte inah egoism, taku kawngsan. Tua lungsimte pen a hih theih leh a tawm theithei a i koih ding kisam. Maw. Tua hi inah i khuapi, i tanaute, i unau, i sanggamte, i behte it ding hi mah. Ahi hangin ah a kilawm a kituak khat om mate, a kilawm a kituak. Tua hi inah i behte bek it ding, i unau i sanggamte bek it ding inah midangte muhdah ding cih zong pen lungwah lungwah mate, Pasian thu tawh kilehbulh maw. Tua ciangah tuni tu-in ciangah Zomi ci a dangah Chin a kici leh sih muhdah cihte khawng, tua lungsimte pen Kawl a kici leh sih muhdah, Kala a kici leh sih muhdah cihte khawng. Tuate khawng pen lungwah lungwah, tua dan lungsim pen kinei thei lo. Maw, mi vom mi kang hi ta leh zong, maw, mi zawng mi hau hi ta leh zong, mi khempeuh. Tua hi eite inah a kibanga mi khempeuhte tungah itna lungsimte nei ding maw. Tua hi inah itnate pia zawh nadinga hanciam ding. Tua hi inah lungduai ding maw, lungduai ding. Tua hi inah to bear wrongs patiently ci maw. Tua ciangin ah a gukna to forgive all injury ci maw. Tua zong Mate a lian 6 a neu 12na maw. To forgive all injury ci maw. Tua hi inah la zong om maw, forgiven but not forgotten ci maw. Maisak ahi hangin ah mangilh kei ning cihte maw. A hiangah tuate pen a taktak a Bible baih lo e, mihing hihna tawh maw. Tua hi inah maisak ding zong mangilh ding hi leuleu ahi ve Topa Jesu a pen maw. Maisak ding, mangilh ding, injury ci ciangah danya danchiat a beisa hun a natna satna meima cihte khawng maw. Tua a pawnte bang hia ci mai ni maw. Tuate zong pen hemkhia ding maw, hemkhia ding cihna. Tua ciangah ei Topa Jesu i lansin, Topa Jesu i hong thuhilhna hi inah forgiven and forgotten maw. Tua la om ahi ve, la bang hiam cih leh forgiven but not forgotten. ခွင့်လွှတ်တယ် ဒါပေမဲ့ မမေ့ဘူး maw. Hong maisak ing, cing mah hun in ah mangngilh lo ding ci. Tua ciang a, nidang khawng ciangin ah mangngilh lo ahih ciang a, a sinpi kei leh thuk kik kha thei mai ci mai ni maw. Kithuk kik kha thei mai ding e. Tua ciang a, a taktak a bel, tua bel a hoih hi lo maw. Topa Jesu ahih leh forgiven and forgotten. Maisak ding, zong mangngilh kilkel ding. Tua maw. Tua hi in ah, a gukna maw tua pen. A sagihna, to pray for the living and the dead. Maw, John a lian 7, 27, 24na maw. To pray for the living and the dead ci maw. Tua hi in ah, a si a hingte a dingin ah thu ngetsak ding. Tua Topate in ah nisim in ah Missa biakpiaknate bawl, Missa ngente a ding, a ngen lote a ding, a site a ding, a hingte a ding, mi khempeuh a ding, leitung mi khempeuh a ding, Pasian i bawlsannate khempeuh a ding, a tawntung a Missate a kibawlbawl. Tua hi in ah, to pray for the living and the dead, mi khempeuh a ding, na khempeuh a ding, thu ngen ding. Eite in ah zong ei a di bekbek thu, ei a di thu nget di zong thupi mah, ei a di bek tham lo a, mite a ding a zong thu nget di thupi maw. Tua in ah Kawlte in ah bangci hiam cih leh, ei a dingin ah, mi a dingin ah maw, သူများအကျိုးဆောင် ကိုယ့်အကျိုးအောင် ci ve maw, သူများအကျိုးဆောင် ကိုယ့်အကျိုးအောင်. Mi a dingin ah nasep na hoih, nasep pha i bawl leh a lulu a Pasian in ah ei a dingin ah zong lampi hong sialsak. Maw, tun parahitate khawng en le hang maw. Tun leitung mun tuamtuam ah Kawlgam hi ta leh, Africa hi ta leh, America hi ta leh, hih Asia gamte khawng zong hi ta leh maw. Hih hehpihna tawh kisai a nasemte, mihaute hi masa lo. Mate, hehpihna lungsim a neite kipankhia in ah. Tua pan a mihaute in ah dim a let a amau a nung pan a sum le pai tawh tawsawn hi le lai ve. Tua in amau thuman thudik tawh na sem uh ahih ciang a. Tua ciang a tun hih leitung a phuai a si maw, UN nuai ah, WHO mate, World Health Organization cihte om, UNICEF cihte om, a tuamtuam, refugee tawh kisai tampi takte om. Tua ciang a tun ei teng a refugee ci mai lo de maw, a thu ah migrant zong kici thei. Migrant ci ciang a a lal, mun khat pan a mun dang khat a lal, gam khat pan a gam khat a lal. Migrant, refugee, mate, omna mun pan a hong kihawlkhia, omna di om lo, a taikhia. Refugee. Tua in ah tuate kua in ah en tuni tun ciang maw, leitung a mihaute in ah sum tampipi, mate, amau contribution a lu pia in ah, tuate pen a veite in ah kipiakhia in ah a zek uh ahi ve. Maw, hi in ah, hih UN te in ah sep theih nadingin ah zong leitung kumpite in ah sum tampipi contribution maw, theh uh in mate. Tua ciang a pawl tuamtuam, ei Catholic te in ah zong. Tua in a diakdiak a ei US khawng i pai theih nading a, tampi tak a sponsor Catholic Bishop Conference maw. Catholic Bishop Conference te in ah amau a kisam sum le pai pen a nung pan a tampipi maw na pia uh ahi ve. Tua hang a ei America khawng kipai di ciang a tampi tak a sinpi maw. Tua hi in ah cihnopna bang hiam cih leh tua teng khempeuh pen a si a hingte a dingin ah nasepna ahi ve. Eite in ah a si a hingte a dingin ah a tawntung a nasem ding maw. Nasem den ding. Hoih tak a, mite deihsakna tawh nasem ding maw. Tua hi in ah hih teng khempeuh pen kha lam panin ah maw, kisai seven spiritual works of mercy ci maw. Tua hi in ah kha lam tawh kisai in ah sepkhiatnate. Tua hi in ah tun corporal, the seven corporal works of mercy ci maw. Tua hi in ah pumpi lam tawh kisai in maw, leitung nuntakna i pumpi, tua lam tawh kisai in ah en leuleu le hang maw. Hih zong sagih om leuleu maw. Bang hiam cih leh a khatna maw, to feed the hungry ci maw. Gilkial dangtakte eite in ah an pia ding maw. Mate a lian 25, neu 35na ah, kei tua lai in ah ka gil ka dangtak hi, nang an nong pia hi ci maw. Tua Topa Jesu i kammal maw. To feed the hungry, gilkialte maw, a diakdiak in ah nek ding dawn ding a kitasamte eite in ah pia ding maw te, pia ding maw. Tua pen Ahi cianga Topa Jesu in a maw, eite khempeuh in zong i theihsa hi ding maw. Vantung gam i tun ciangin a thukhenna ci mai ni maw, thukhenna kong, thukhenna zum, ai kei leh pawlkhat tena tangthu gen tena Peter in a mate thukhen ci maw. Tua in a thukhenna i tun ciangin a nang RC ci hong dong lo ding. Nang Seven Day na hiam, nang RC na hiam cite hong kidong ding hi lo ai ve. Pawl hang tawh eite vantung gam kitung lo ding ai ve. I theih dia maw. Nang RC hi ci ei ke lut o hong kici lo ding ahi. Hong kici lo ding. Ahi hangin a i theih ding thu khat in a bang ahi hiam cih leh RC pawlpi sungah a kisam teng khempeuh a pi a ua a om. Maw, a pi a ua a om. Tua hi cianga eite in a i pawlpi hong hilhnate, hong makaihnate zui le hang hihte pen a lulu a, a kicingcing hi pah le lai ve. Maw, tua cianga vantung gam i tun ciangin a eite tun i pawlpi in a karuhna nasepna, hehpihna nasepna, mizawng daipamte huhna seppi a sem ai ve. Khatta khatta a zong sem, tatana buppi a zong sem, parish a tuamtuam a a kisem den ai ve. Maw, tua cianga ni khat ni ciangin a thukhenna ni ah nang bang pawl, nang nipi sim na kikhawm hiam cih teng kidong lo ding ai ve maw. Tua in a kal sim, nipi sim, kha sim na kikhawm hiam cih teng kidong lo ding ai ve. Tua hong kidong lo ding ai ciang kikhawm kei ning khawng bel ci kei le hang maw. Tua in a thupi veve ding ai maw, ei kikhopna pen. Tua in a na khat peuhpeuh pen dai ei ang, a tua i kikhop theih nading, tua dan a i phi theih nading, mizawng daipamte i huh theih nading a tha le ngal, theih theihnate, zuih theihna, zuih nopna, thagui thatang le ngaihsutnate pen koi teng pan kingah? Topa Jesu i kammal tungtawn pana kingah ai ve. Tua hi cianga eite in a thukhenna ni ciangin a maw, mi hong kidot ciangin a mizawng daipamte na huh hiam maw, gilkial dangtakte na huh hiam? Topa Jesu in a thong ka kiat lai-in a kei kuamah in a hong pai lo, hong hawh lo. Zato a ka om lai-in a kuamah in a kei hong veh lo hi. Maw, hong cih khak leh eite pen a veilamah maw, veilamah cih ciangin a hoih lohna cihna mate, hoih lohna cihna maw. Tua hi ciangin a eite maw, hihte tungtawn panin a thukhenna a thuak ding. To feed the hungry ci maw, a gilkialte an pia ding maw, nek theih an pia ding maw. A nihna, to give drink to the thirsty, dangtakte ci leuleu maw. Tua in a dangtak cih pen a taktak a ci le hang ei i dawn ding tui tampi tak om. Himah ta se le Africa gam cite khawngah maw, tui tak khat nangawn zong pen manpha mahmah mate, tui haksa i ciangah maw. Tua ciangah tuni tun ciangah zong leitungah tui pen maw, tuipi pen a golzaw, a tamzaw, leikeu pen leitung i 20% cihna maw. Ahi hangah a kidawn thei taktak tui pen tam lo maw, tam lo. Tuipi tungah gunkuang tuangte zong pen tui duh dangtaka kisi thei. Bang hang, tuipi tui pen kidawn thei lo maw, al. Tua ciangah tua pen dawn kha le hang pen dangtak semsem, dawn semsem, dangtak semsem maw. Tua hi in a tui duh dangtakte maw, khatna le nihna ah tui duh dangtak gilkialte eite in a huh ding maw, tui pia ding. Tua a nihna maw. A thumna, to clothe the naked ci maw. Nikten puansilh a kisam, nikten puansilh a nei lote maw. Tuate pia ding maw. Tua hi in a nikten ding, nik le puan a kisam maw. Tuate eite in a pia ding, tua zong thupi mahmah maw. Tua hi in a cia in a 2005 lai-a cia in a maw, meikang ai ve maw. Cia in a biakinn kim teng zong meikang ai maw. Tua ciangah mah tu le tu a silh ding puan om lo ai ciangah mate, Kawlpi a, Saint Mary a, Kawlpi khua sungah makaite in a dong kawikawi in a, tua ciangah silhsate, silh laitakte mate, amah a kisam ai ciangah tu le tu a zing ciang mahmah dong in a kipuak ai ve maw. Cihnopna bang hiam cih leh, tua tak ciangah ei mite bang ahih leh mate, a kizial maw, ippi sungah thun, a tuai cung mate, a dongte in a tuai cung a genna uh ah, Kawlte hi leh a inn uh hoih ta le hoih ta kei leh a puante uh nawt sitset in a, hoih taka khep sitset in a, tua dan a hong pia uh ci. Ei mite hi leh pen bangci dih a, khau tungah kikhai khat pen la zial in a, plastic sungah thun lom in a. Tua ciangah i piak ahi zongin a, bangbang hi ta le hoih ta le hoih ta kei leh maw, ei Satan a e maw, ei Satan a. Tua hi-in ah i gamtatna, ei i piak pen a man tam pen zong hi thei, a man tom pen zong hi thei. Ahi hanga zahtakna le itna mah ci a deihsakna tawh i piak pen manpha zaw lai e maw. Tua puan sanga maw. Tua hi cianga Saisia Maung Ta Chu i a thukhente na ngai zel uh hia? Aman bang ci hiam cih leh maw, mihing khat pen amah i gamtatna khat tungtawn panin ah tampi tak tha kila thei e maw. Tha kila thei. Lungta hara a cih mate. Bang hiam cih leh amah meileng tuang ci ve maw, meileng tuang in ah Naypyidaw kim khawng khat hi ve maw. Tua ciang Kawlgam ah meileng tuang i tuan ciangah meileng pen khawl in ah a patin paupan a mate, bang hiam nek theih nengneng tui ahi zongin hong kizuak a ve maw. Tua ciangah aman bang ci hiam cih leh aman a sumbawm sungah pen 200 lai maw, 200 lai a thak sitset le a lui pawlkhat nei ci ve. Tua ciangah amah vanzuaknu ci ni maw, nungaknu in ah a lu tawh vanteng pua in ah moh ahi zongin tui ahi zongin zuak in ah. Tua ciangah aman zong lei, a lei tak ciangah a sum piak ding a et tak ciangah a sum pen a thak sitset pawlkhat le a lui pawlkhat om. 200 lai veve, a thak pawlkhat om, a lui pawlkhat om. Tua hi ciangah aman 200 lai a thak sitset lai in ah tua nu a piak tak ciangah aman bel kibang, a lui pia le zong a kibang veve. Ahi hanga a ngahnu a ngahpa hi bang ci hiam? Zahtakna le mate, aman a kibang ahi hanga lungnop le bang ci ding hia, zahtakna om zaw ve lungsim sungah maw. Tua ciangah mihing i cih pen kizahtakna mate kisam maw, kizahtakna kisam. Tua in ah 200 lai veve ahi hanga, ei bang hi leh pen a hoih lo tata pen mate piakhia nuam masa zaw di ve maw. Tun hi tengah zong tua dan hi lai ve, zi lei di ciangah mate pek 1 lai, pek 5 lai, a hoih lote pen pia ding hi masa phot ai ve maw. Ei kiang pan a paikhiasak masa ding. A taktakah tanphu kibang pek 1 lai veve, a thak a lui om. Bangci dingah ei sangah a niamzaw nuntakna mate, sum le pai zong, nek ding dawn ding a zongte, tanphu a kibat hanga eite i setana, ei deihsaknate pen tua tungtawn pana eite inah kilak thei mate. Tua hileh a sum sanga amau i zahtakna, amau i thupit bawlna pen amau tha ngah zaw e maw, tha ngah zaw e. Tua hinah a sum zong pen thupi mah, ahi hanginah en amau zong zahtak, amau tanphu tha mate, amau pen, bangci dih, amau i nasep zong pen en zahtaksak. Tua pen tha ngah zaw uh hi ci maw, mihingte inah maw. Tua inah ei mahmah zong tua dan hi lele mate, ei mahmah zong tua dan maw. Tua hinah a thumna, puansilh nei lote maw. Tua hinah puansilh nei lote puansilh ding pia ding maw. A lina, to visit the imprisoned ci mate, thongkiate pai ding maw, thongkiate kiangah pai ding maw. Thongkia cih pen a tuamtuam mate. Tun ko bang hileh ka neu lai hileh kei thongan puaka pai zel, sang tuak leng manlang taka pai, thongan puaka taisuk, zato an puaka taito, kelan zong dia tai leuleu, ci dan maw. Tua ciangah i kimawl man dih hun zong pen khat veivei mate, haksa maw. Tua thongan puaka pai zel, palik bai a, yes a khana thongkia om ahih cianga, tua ciang zato lum om ahih cianga zato ah an puak dia pai zel mate. Tua hinah, ahi theih leh thongkiate maw, thongkiate tha pia ding maw. Thongkiate tha pia ding, tua cianginah amau kiangah, tua hinah hih thongkiate tha i piak cianginah, i pai cianginah dena a tunga mate, a tungate ah thongkia cih cianga mi telkhialhna hang tawh thongkia zong hi thei, ama mawhna hang mahmah tawh zong thongkia hi thei. Tua ni cianginah to admonish the sinner, a tunga mate, thongkiate, mawhnei mite eite inah phiangphiah ding, a kisik kik nading uh a eite inah zol ding, thu hilh ding, lamman ah tonsak ding maw. Tua pen ei corporal work le spiritual work maw, kha lam le i pumpi nasepnate pen thakhat thu a kisem thei ahi ve maw. Tua hinah to visit the imprisoned ci maw. Thong sungah ka om cianginah note inah kei nong hawh uh hi ci maw. To shelter the homeless ci maw. Tua hinah om nading a nei lote maw, om nading a nei lote omsak ding maw, inn pia ding, om nading piasak ding maw, ten nading pia ding maw. Tua zong pen a thupi mahmah maw. Tua hi ciangah hih a taktak a ci leng hih gawngsin tungtawn pana maw, America te inah ei mite hong sangsang ahi ve. Tua refugee cih cianga a tamzaw a refugee gawngsin cih pen gam pana kihawlkhia, mite in a zawhthawh in a bangci dia, hawlkhia, tua taikhia, omna di kician nei nawn lo, lo gam nei lo, inn mun nei nawn lo, tuate pen refugee kici ve. Khulung maw, a khulung. Ama omna lui-ah kiomsak nawn lo, om thei nawn lo. Tua ciang refugee cih pen gal hanga zong piang thei, tabau ah bangci dia zinling tun Turkey le Syria bang zinling ci leng maw. Tua cianga innte lote kicim ang omna di om nawn lo e. Maw, tua cianga mi khempeuhte in a, leitung kumpi tuamtuamte in a kihuh ai ve maw. Tua in a hih Turkey te bang hi leh Kawlpi ah maw, ei Kawlgam ah, Kawlpi kim ah, tui a khan mahmah lai-a amau Turkey gam pana hong pai ngiat uh ai ve, Yangon pana Turkey, Tanyung pana maw. Hong pai in a, Saint Mary hong pai ngiat in a, amau pen Muslim ai ve taktak ah maw. Hong pai in a Saint Mary ah bangci ding ia, zatui zaha cihte khawng, tua ciangin a, ei Kawlpi kim khawng ah maw, nek theih ding, antang ahi zongin, puan ahi zongin, amau tampi tak hong pua uh ai ve taktak ah. Maw, tua lai-a. Tuni tun khawng ciangin a zong khuasung khawng ah zong om kha thei maimai maw. Company khawng ai kei leh butate khawng ah zong, bang hang hiam cih leh tu laitak Turkey le Syria maw, mi tul tampi tak si zinling ahih cianga, puan kisam, nek theih kisam, tun tua tengah amau gamah tu laitak khuadam laitak ahih cianga maw. Tua hi in a, tua bek tham lo a, amau le amau zong kido, kitawng maw, kilem lo. Gal lak la hi, zin la ling lailai cihte khawng ahih cianga, genthei haksa mahmah maw. Tua ahih cianga tua tak ciangin a eite in a, tun gentehna bangin a lampi khawng a i pai kawm a, Turkey a ding, Turkey gam a zinling a ding cih leh, pek khat pek nih khia leng hi a ding a zong thupha bawl hi pai a maw. Tua in a pek khat pek nih khia, pia 50 i khiat zongin a, phalna tak le deihsakna takpi tawh tua dante pen i huh ding kisam maw. To shelter the homeless ci maw. Tua in a hih kumpi a hau zaw deuhte in a hong hehpih man a, a zawng zaw deuh gamte hong huh ai ve. Tua ciang Malaysia in a zong bangbang hi ta leh, eite hong hehpih man a, a gam uh ah mate kitheih mawh bawl a hong omsak ai ve, siang gen leng. Maw, ei teng khempeuh pen bangmah nei lo a om cih pen thei lua uh e, kumpite in thei lua e, a thei lo hi peuhmah lo. Theih cih taka thei e maw. Tua pen hong kitheih mawh bawl hi le lai ve taktak ah, siang gen leng maw. Ahi hanga tua pen eite pen engtat lo ding mate, engtat lo ding. Maw, mi muh dahdah gamta lo ding, mi nawngkaisak lo ding, mi upna, ahih kei leh mi yinci muh mate, amau i tatdan, amau i silhdan tuate pen zahtaksak ding mate. Tua hi leh pen lem lele maw. Tua hi lo ding in a en amau ate peuh bangci ding ia, zumpih, ahih kei leh ko bawl cihte khawng, tua hi leh pen lem lo. Ei mi mun mi gam a om in a, i tunna i gam, lei le gam munte zahtaksak ding mate, eite in a maw. Tua in a ei teng khempeuh pen bangbang hi ta leh maw, hong hehpih man a ei teng om hi lel hi ve, siang gen leng. Thei lua e maw, kumpite in a, a thei lo hi peuhmah lo. Thei lo cih bang om lo, kumpite in a thei lua. Ahi hanga eite pen hong kitheih mawh bawl a hong kikoih hi lel ai ve, siang gen leng maw. Tua pen bang hang, hong hehpih man uh hi lel ai ve. Hong hehpih man uh ai ve maw. Tua cianga hehpihna ai ve. Amau zong hehpihna a sem mah uh ai ve maw. Tua cianga eite in a zong mi hehpih ding maw. Mi hehpih ding, omna ding a nei lote omna ding vaihawmsak ding maw. To visit the sick ci maw, cina lunate veh ding maw, cina lunate veh ding. Tua in a hih zong pen thupi mahmah maw. Tua in a i veng i pam ah cina luna om leh thu kingetsak ding mate, thu kingetsak ding maw. Tua cianga eite i thungetsak in a pai ding, thungen kei, vantung thungetna, Ave Maria thungetna khat i nget zong thupi mahmah. Ei i mihing mahmah i pai a, dam hiam, noptuam hiam i cih zong pen thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh, mihing i cih pen khat tang guak bek kinungta thei lo ahih cianga, khat peuhpeuh in a na noptuam hiam, na dam hiam i cih kammal mahmah zong pen khat le khat a tih a mat piuhna, khat le khat kithukhualna, kithusimna, ki-itna, limlahna khat mah hi. Tua ahih ciangin a, cinate a diakdiak in a maw, veh ding maw. Tua hi in a, Mate lian 15:36-na maw. Tua ciangin a, a tawpna ah, a sagihna maw, to bury the dead ci ve maw. Misite vui ding maw, tua zong thupi mahmah maw, misite vui ding. Tua hi in a kei bel ing saklam ah bel nasem, bang ia sum tha lo a pai man lo ci ni maw. Ka za khat ah maw, Mizo gam lam khawng hi leh, ei Kawlgam pan a nidang lai a Malaysia cihte khawng a kipai ma mate. Saklam kipai den mate sum tha lo. Gentehna bangin a, a si a bai khat, ahih kei leh a khat om ahih leh, amau misi vui ding kituh ci ai ve. Kei zak ngei maw, ka lawmte khawng in ang gen ngei a maw. Tun India, Mizoram khawng ah si ci ni maw. a vui di pawl zong kithei tuan lo, kua ci zong kithei tuan lo, tua tak ciangin amau bang ci di, khua sunga te ci mai lo dia maw. Thupha bawl nuam a, misi vui di kitu ci ai ve. Saklam a te maw, Mizo te. Ci ai ve, tua cianga Turante pen a hoih mahmah, amau Pasian thu tawh nungta mahmah cihna hi pah le lai ve maw. Tua cianga eite ina, bang ci ding ei a. Bang ai ta, bang ai ta. A bang dia Facebook hong dawk ai a. Lai kikhak didi. Dena pen comment. Desktop. Hi koi teng pan a le. Na zong kei ding. Na khat kei ding. Na nang le zin siam om na hong kilo zin maw. Tua hi na misite vui ding maw. Misite vui ding. Mate a lian 25, a neu 40na maw. A neu penpen tungah nasepna maw. Mi khat tungah, a neu penpen tungah nasepna pen kei tungah nong sepna mah hi ci maw. Tua Topa Jesu inah maw. Tua inah mizawng daipa a neu penpen, a cimawh penpen khat tungah nasepna, na bawlna, na thupha bawlna inah kei tungah nong bawl mah tawh kibang hi ci maw. Tua hi inah eite inah cina lunate veh ding, zato ah veh ding. Tua ciangin ah a si khawng om leh eite inah vui ding maw, vui ding. Tua inah si gal ding, ahih kei leh thu ngetsak ding cihte maw. Tua inah hih teng khempeuh pen Seven Corporal Works of Mercy maw. Tua ciangin ah a tungate pen the Spiritual Works of Mercy ci maw. Hihte khempeuh pen a tonkhawm maw. Hi lo, message, tua, tua, tua. A nuai a khai, a nuai a, a nuai a. Hi lo, hi lo, a nuai a. Khai suk, hi lo. Khai suk. Khai suk. Hi lo. Khai suk lai suk. Hi pen hi lo. Hi pen hi lo. 15na, man ta. Ngai, ngai lam. Tua inah hih a beisa, tua ciangciang i gen nop omna, ahih kei leh i dot nop omna om dia. Om dia leh. Tua ciangciang i gen nop om dia, ahih kei leh i dot nop om dia. Om lo maw? Tua leh om kei leh gen lai dih maw? Tua inah a dang khat leuleu a bang ci hiam cih leh, the four sins crying to heaven for vengeance ci maw? Tua inah mawhna lianpite ci mai lo dia maw? Mawhna lianpite. Hih mawhna lianpite en ni maw? Piancil a lian 4 a neu 10na ah maw? Tua unaute kithat ci leng mate. A kithat uh tak ciangah, ci mai ni, tua bu ci ni maw, a thatpa bu maw, a sanggampa. Tua ciangah Topa Pasian in ama kiangah bang ci hiam cih leh, na sanggampa i site maw, si inah maw te, kiko inah kei hong gen hi ci maw. Tua inah mawhna lianpi maw, mi that i cih pen li ci mai ni maw, mawhna lianpi li maw, tuate li inah bang hiam cih leh, willful murder ci maw. Thah ding, thah nopna lungsim nei, ngim, mate, yiyuai chat nei, cutin ciansi mu maw, Kawlpau leh. Tua inah tua pen Mawhna lian mahmah. Tun upmawh lopi a matawtasa a mate eite na mi that kha pak. Mi khat bek bawi na mi that kha pak maw, that kha. Ngimna nei lo, thahnopna lungsim nei hi lo. Mate, a hanga, ama hanga, amah si khat, midang khat si maw. Tua pen willful hi lo maw. Tua cianga mawhna i cih zong pen eite na willful, mate. Hihnopna lungsim nei. Tua thukham pasat nopna lungsim a pi a uah, mate, i neih tak cianga mawhna i cih pen a golpi suak ahi ve. Maw, ei pen lungkim tak le thukim tak le ut taka, mate, i bawl, tua pen mawhna lianpi ahi ve. Maw, mawhna lianpi. Hina willful murder ci maw. Tua hina willful cih tak ciangin ah lungkim tak le thah ding, thahnopna lungsim, that ding ci cutin cian sim uh. Tua pen bang hiam cih leh including abortion ci maw, nauphiatna. Tua hina hih nauphiatna tampi tak gen ding bel om maw, hih nauphiatna. Lungwah, lungwah. A lian mahmah mawhna maw. Tua hina kihai lo e maw, nupite kihai lo, caung tawngtawng. Tua cianga Pasian lamah, pawlkhatte maw, Pasian thu le la lamah, bang ei a, kamsang dan lulu, ba lulu, tuate khong nen leucin. Piahtana, numei piahtana tamzaw om ahi ve. Maw, numei piahtana hi lel tuate pawl. Sukvak tovak, mate, thu nget dinga pai kawikawi. Zi le ta zong kem lo cite khong nen leucin a tamzaw a nauh ciau ma piahtana khat peuhpeuh om ahi ve tuate maw. Tua hina willful murder maw. Tua hina nauphiatna tua zong pa maw. Tua hina a lian mahmah mawhna. Hih sanga a lian zaw mawhna om lo ci leng zong kingah thei. Maw, khatna maw. A nihna, the sin of Sodom ci maw. Tua zong i theih tuni tun cianga, ina kidop mahmah ding kisam maw. Sodom le Gomorrah, ei, a diakdiak ina Christian a kici pha deuh ei, khamtung mite, i theih loh na di thuam lo mate, Sodom le Gomorrah, a mawhna uh bang. Maw, Sodom le Gomorrah, katmei ina, khultum mang maw. Tua na tuni tun cianga eite ina, i kidop mahmah di thupi. Numei le numei, pasal le pasal, same sex. Tua bek tham lo a, amau a tawpna vantungmi nangawn mawhpih nuam cih zah ciang dong ahi ve. Maw? Tua na vantungmi nangawn mawhpih nuam lai. Tua hi na lungwah, lungwah maw, ki bangci ding hi a. The sin of Sodom ci maw. Tua hi na tua zong pen a lauhuai mahmah mawhna mate. Piancil 18:20na le 21na sim thei maw, Lai Siangtho sungah i sim dih maw. Tua hi na hih mawhna zong a lian mahmah mawhna maw. Tua ciangin ah a nuai-ah oppression of the poor, mizawng daipamte nencip maw, mizawng daipamte nencip. Tua zong pen a lauhuai mahmah maw, mawhna. Paikhiatna lian 21:23na maw. Tua sungah om. Tua hi na bang gen hiam cih leh, meigong tagahte, amaute pen maw. Bangci ding ei a, gimna pia lo dih maw. Amau i thungetna, amau i kikona pen Pasian kiangah tung hi ci maw. Tua hi na meigong tagahte, tua ciangin ah mizawng daipamte maw. Mizawng daipam cih ciangah ei zong mizawng mah mate hau tuan kha ngei maw. Ei sanga a cimawhte, ei sanga a genthei zawte, ei sanga a hai zawte, ei sanga a thei lo zawte, ei sanga a hat lo zawte maw, ei sanga a tei lo zawte, tuate pen eite na bangci dia netniap nopna lungsim nei, nawlkhin nopna lungsim cihte, tua ciangin ah bangci ding hi a, daisak nopna lungsim cihte maw. Tuate pen mawhna a lian mahmah mawhna maw. Tua hi na a lina en lai dih maw. A lina ah bangci hiam cih leh, a lina ah defrauding laborers of their wages. Khasum cihte maw, eite na mi khat khasum pia, khasum pia lo cihte khong, a mawhna lian mahmah maw, mawhna lian mahmah. Ama i a thalawh a ngah dih zah a kilawm khasumte pia lo cihte khong maw. Tua hi na hih zong Deuteronomy ci mawte, bang hi pak a le Deuteronomy ei pau a maw. 24, 15na maw. Ei pau a kisim thei maw. Tua hi na, mihing i cih pen ei tawh a kituak, ei ngah ding a kilawm zah maw, khasum, ahih kei leh i thalawh, i thaman ngah ding pen ei a khun ahi ahi ve maw. Ei a khun ahi. Tua in ah eite in ah zong i piak ding om leh a man taka pia ding. Vante lei i lei leh zong i lei za pia ding. Pawlkhatte in ah online pan ah van zuak in ah order in ah bangci a ki order khin, a van zong kikhak khin, cancel kik cihte khawng maw, tuate khawng zong pa veve maw, pa veve. Tua in ah a diakdiak in ah tuni tun ciang nupite khawng tamzaw mawte, kipa mai lo de mawte. Tua in ah van order tun bangci ding hi a, order khin tun delivery ding hi ta, hong tung ding hi ta, cancel cihte khawng. Tua ciangin ah a van hong tun ta ciang a, bangci ding hi a, ama i upmawh dan a, a van na hoih khol lo ci a, sum pia nuam nawn lo cihte khawng. Tua ciang a na u na phet mawte, khat veve pawlkhatte in ah a van a hoih khol lo khat pen a hoih mahmah dan a ten in ah zuak. Tua tak ciang a bangci ding hi a, ama i cawng hi a zah quality hi nawn lo e maw. Tua ciang a a leite lungkim nawn lo cihte khawng maw, tampi tak om e, na u na phet e khat bek hi tuan lo maw. A zuakte zong a kisapna zong om veve ding, a leite zong a kisapna om veve ding. Na khat peuhpeuh ah pen a pian a lan mawte. Tua ciang a ei lam pan a thuman ding hi lele, ei lam pan thuman ding. Tua in ah a langkhat pen en se lo ding mawte, ei le ei kipuah ding, ei le ei a hoih thei penpen a kilam ding maw, Pasian thu le la tawh kituak a nungta ding. Tua hi in ah i piak ding om leh i pia ding, leiba i cihte khawng zong i piak ding om leh pia ding maw, pia ding. Tua hi in ah sang sum, tua ciangin ah mei sum, tui bang a tuamtuam, mei man, tui man, inn man cihte khawng maw. Tun pawlkhatte ei sungah zong om mawte, ei mi sungah ka cihna maw, ei sungah cih ciangin ah ei a taing a uai ah ei mi sungah. Tua inn khat sap, tua ciang a khasum, inn man pia lo, khan khat sap, mundang a taisan mawte, tua dan a tuan kawikawi, a lal kawikawi maw, tua dan khawng zong kiom thei maw, tua dante khawng zong pen lungwah lungwah mawte, Pasian thu tawh kilehbulh maw, ginat loh vai, tuate pen cikmah hun a maw, thupha ngah lo ding mawte, thupha ngah lo ding. Tua dan a gamta lo ding mawte, gamta lo ding maw. Tua hi in ah hih teng li mawte, hih teng li pen tuni tun ciang a i kim i pam ah maw, i kidop mahmah ding, hihte tawh i kisawhkhak loh ding maw, hih mawhnate tawh i kisawhkhak loh ding maw. Tua ciangin ah a nuai ah en lai ni maw. Minute 15 kim om lai. Hi in ah, the sins against the Holy Spirit ci maw. Kha Siangtho Pasian tungah mawhna ci. Tua in ah a tangpi in ah en lehang Kha Siangtho Pasian tungah mawhna pen kimaisak thei lo ci mawte. Tua in ah bang ahi hiam cih leh kisik kik loh mawhna maw. Short to the point ah maw. Tua ciang a i kisik kik lo cih pen bang hang, a thu a la om dei ve maw. Gentehna in ah Kha Siangtho Pasian tungah mawhna cih ciangin ah Mate a lian 12, 31na maw. En lehang, looking at the Catechism of the Catholic Church, Pasian thubu sungah maw, blasphemy against the Holy Spirit, the deliberate refusal ci ve maw. Tua Kha Siangtho Pasian tungah mawhna i cih in ah mawte, pumnial ci mai lo dia maw. A man ahih lam thei napi in pumnial. Mawte pumnial. Ahih kei leh ei le ei mawh nei mi hihnate kithei napi in ah kisik kik nuam lo, tua zong pumnial. Mawte deliberate refusal kici ve maw. Tua hi in ah to accept God's mercy, Pasian i hehpihna mawte eite in ah sang nuam lo. And forgiveness ci maw. Catechism number 1864 maw. Topa Pasian i hehpihna le mawhmaisakna pen eite in ah sang nuam lo. Tua pen Kha Siangtho Pasian tungah mawhna. Tua hi in ah a tu cho in ah gen lehang tua pen kisik kik lo mawhna. Maw, leitung mi a mawh nei mi, mawh nei lo kuamah om lo. Mawte, ei le ei, amah le amah mawh nei mi hi a, ei le ei kiciamteh nuam lo. Tua pen Pasian i hehpihna a sang nuam lo hi pah lel hi ve. Maw, mawh nei mi hi a, ei le ei mawh nei mi i kisak kei leh Pasian i hehpihna eite in ah a sang nuam lo hi lel hi ve. Maw, tua. Tua ciangin ah a nuai-ah bang om hiam cih leh, tua tawh kisai in ah maw, presumption of God's mercy ci mawte. Pasian i hehpihna pen bangci ding hi a, i muhdan maw, Pasian i hehpihna. Ahi, kei mihing hi ve hang, luta san lai ba cite khawng tun ciang a zang pawlkhat om maw, luta san. Mihing hi ciangah mawhna sungah kitung thei zel e mawte. Tua ciang kei mihing hi ve hang, ka mawh lel mah kei ding maw, ci-in ah kisik kik nuam lo. Presumption maw, presumption. Tua in ah hihte pen CCC maw, despair ci maw, lungkiat luatna. Lungkiat luatna zong lauhuai mawte. I lungkiat luat dingin ah Topa Pasian in ah zong ka mawhna lian lua hong maisak zo kenteh ci zah ciang dong maw. Ka mawhna pen lian lua mahmah, Topa Pasian nangawn in ah hong maisak zo kei inteh ci a, ei le ei mate Pasian i mai, Pasian i hehpihna pen neusek. Ahih kei leh Topa Pasian i hehpihna pen eite in ah eima thu a Pasian hi lo in ah, eima thu a Pasian i sep ding, ama i hehpihna pen eima thu a khensat. Maw, tua pen despair, despair zong maw, lungkiat luatna tua khawng zong lauhuai maw, lungkiat lua, mate, bangmah sem nuam lo, a tomtom mate ci ni maw, tuate zong pen a lauhuai mahmah maw, Kha Siangtho Pasian tungah mawhna. Tua i a cuset ah damdam in ah kisik kik nop lohna lungsimte damdam a piang thei. Tua ciangin ah impugning, no, impugning the known truth. A man hi cih thei gige napi in ah sang nuam lo. Tua zong pen Kha Siangtho Pasian tunga mawhna maw. Tua ciangah hih tawh kisai hi leh pen pawlpi tawh kisai thu pawlkhatte hong om dia ve maw. Tua pen bang hiam cih leh Catholic pawlpi pen Topa Jesu i phuhsa pawlpi hi a, a thudik, thudik thuman gupkhiatna i ngah theih nadingin ah i tot ding, ahih kei leh i san ding thudik thumante hong luankhiatna, hong hilhna pawlpi hi ci a thei, a man hi cih zong thei, ahi hangah sang nuam kilkel lo maw. Tua zong Kha Siangtho Pasian tungah mawhna tawh kibang mah maw. Thudik thuman khat man hi cih zong pen eite in ah teltaka thei, ahi hangah sang nuam tentan lo maw, sang nuam tentan lo. Tua zong pen Kha Siangtho Pasian tungah mawhna maw. Envy at another spiritual good maw. Mite i kha lamah phattuamna, mite i kha lamah khantohnate pen eite in ah manalu mate, manalu maw. Tua zong pen a hoih lo mahmah maw. Obstinacy in sin, mawhna sungah kithamcip, mawhna pana kisik kik nuam lo, mawhna sungah bualcip, mawhna sungah nopsa, mate kisik ding ngaihsun lo. Mate, pawlkhatte in ah ci a ve, ka sih dektak ciangin ah kisik kik ning ci maw. I kisik leh Pasian in ah bel hong maisak hi mah, man mah mate. Kisik le hang Pasian in hong maisak ahi ve maw. Ahi hangin ah eite in ah i sih ding hun kuaman thei lo i ciangah a tawntungah Topa Jesu in ah zong kigingkholsa in ah om un hong ci ahi ve maw. Tua ciah kuamah peuhmah in ah i sih ding hun kigen thei lo. Sih ding hun thei hi peuhmah le hang ut bangin a gamta kei ding maw, hi lo maw. Ut bangah kigamta ding in ah i sih dektak ciah kisik lel ding e maw, hi lel lo maw. Tua hi leh man lel ding e, Pasian zong maisak ding e, kisik kik peuh leh, hi lo maw. Ahi hangah kuamah peuhmah in ah i sih ding kithei lo ahih ciangah a tawntungin ah kigingkholsa in ah om un ci ahi ve maw. Tua ahih ciangah obstinacy in sin, mawhna sungah a tawntungah bualcip, mawhsut ding ngaihsun lo, kisik kik ding ngaihsun lo maw. Tua ciangin ah kisik kik cih ciangin ah mawhnate nusia in ah nuntakna thak tawh kalsuanna, tua pen kisik kikna kici ahi ve maw. Tua ciangah eite in ah mawhsut in ah tun mawhsut, den ciangin ah Missa biakpiakna kipan ding, Missa kah ding mawhsut. Ahi hangah eite in ah hih mawhna pen nusia ding, cikmah hun in ah bawl kik nawn lo ding cih khensat takpina in ah i neih kei leh tua pen kisik kik takpina kici thei lo ahi ve maw. Kisik kik takpina kici thei lo, a taktakah tua maw. Tua ciangah kisik kikna pen bang ahi hiam cih leh cikmah hun in ah bawl kik nawn lo ding ci-a ei lam panin ah hanciam. Mihing hihna le a tuamtuam mate, zetna tuamtuam hangin ah i pukkhakna pen bangci dia ei thanemna maw. Ahi hangah eite in ah khensatna nei ding mate, bawl nawn kei ning cih khensatna nei ngiat ding, tua pen kisik kikna maw. A gukna bang hiam cih leh final impenitent. Hi ahi ve, mate kisik kik lo mawhna. Kisik kik lo a si, mate kisik kik lo a si kha le hang Pasian in ah zong hong maisak thei lo maw. Pasian in ah zong hong maisak thei lo. Final impenitent ci maw. Tua in ah kisik kik lo khawng in ah i sih khak zenzen leh i mawhnate pen Pasian in ah zong hong maisak thei lo maw. Ei i kisik kik ciang bekin ah Topa Pasian in i mawhnate hong maisak thei hi pan. Tua hi in ah a tawntungin ah maw, eite kisik kikna tawh i om ding thupi maw. Minute 10 khawng mek ciang bang no dong ve ua, bang mang hi ta leh. Dotna, ahih kei leh kikuppih nopna. Tua kigente zongin a dang zong maw, kigen thei, kikum thei. Mate, tua dotna le dotna ci ni maw. Dotna le dotna hun. Minute 10. Om maw, om lo? Om ngei lo mate, om ngei lo. Om ngei mel lo. Tua na dotna le dotna. Hiah hong paipaite bel dot ding om khol lo ding mate. Hong pai lote na peuh a pualam khong cianga dot ding cianga dong un ci cianga la dong lo, dot lo ding cianga dot cianga mate. Kinui zo khol lo ai ve maw. Dot lo ding cianga hong kidot cianga kinui zo mel lo mate. Dot ding ci cianga dot ding ta cianga kidong ding mate, thupi maw. Cianga a dongte zong bel a tam zong pai ngei lote pawl maw. Tua hi na. Theih dinga kilawmte thei lo maw, tua. Zana gengente. Theih dinga kilawm pipi thei lo ta cianga pen. En bel gen ei lam panin a tavuan mate, ei i tavuan, i gen di i tavuan maw. I gen, a hanga thei tuan lo. Tua hi na, bangci ding ei a, theih dinga kilawmte thei kei le zong maw. Mi a dingin a zong i hun, mi hun zong maw, i guksak tawh kibang e maw. Mi zong gimpiak tawh kibang e. Tua ciah theih dinga kilawmte theih ding kisam maw. Bangmah dotna om lo cianga gen lai di mate. No dong lo nai cianga ching pu la di ken. Ya, Catholic prayer ci maw. Eite na thu i nget ciangin a, liturgical prayer ci maw. Hih liturgical prayer ci ciangin a, that follow ritual formula, these are in nature, Holy Mass. Hih liturgical prayer ci ciangin a maw, Missa biakpiakna cihte, divine office ci cianga maw. Topate in a zing, sun, nitak, zan thunget ding om maw. Tua laibu kinei mate, Topate le laibu om maw, tua i nget ding. Tua na tua pen a tuampi zong hi tuan lo, Sam le Lai Siangtho vive mate. A pai a pai a kikhen in a, thumta thumta mate. Tua khit ciangin a Lai Siangtho sim ding. Tua ciangin a mi siangthote i laigelhte maw. Tanglai mi siangthote i laigelhte, a diakdiak mi siangtho Augustine cihte, tua ciangin a mi siangtho pite ci ni maw, Augustine cihte khawng, Thomas Aquinas cihte khawng maw, amau i Pasian thu tawh kisai a gelhnate uh mai thum mai li mate, tuate kisim ai ve maw. Tua pen reading kici mate, reading. Tua in ah hih ei i biakpiakna sungah maw, i Catholic pawlpi sungah liturgical prayer ci, hih liturgical prayer cihte pen ei bawltawm hi lo. Ei bawltawm hi lo. Tanglai pek a kipan a, tungsiah pan a kibawl mate, tungsiah pan a kibawl. Tun en hih tengah i kikhop ciangin khikhin, khikhin pen bel hih gammite na zong khin maw. Ahi hangin amau thu nget ciangin gammite na ei dan a Pa, Tapa tawh zong bel kipan hi na. Ahi hangin vantung thungetnate, tua ciangin ah Pasian thukhamte, itna ngaihna cihte mate, tuate pen amau ngen lo ai maw, i theih dingah. Tuate pen personal prayer ai ve taktak a maw. Ei i ngetngette pen en Pa, Tapa tawh kipan zingsang ki-ap thungetna cihte maw. Tua ciangin ah vantung thungetna, Ave Maria, nungzuipite upna. Tua ciangin ah lametna thungetna, itna ngaihna thungetna mate, tuate kingen ai ve. A taktak a tuate pen personal prayer ve. Personal prayer cih ciang ei khat ciat khat ciat in ah i nget det ding hi zaw ai ve maw. Mipi tawh ngen leng zong bel hoih veve. Tua hi gammite hi leh amau divine office sim zaw ai ve. Saint John ah na kikhop ngei uh leh, ai kei leh hih tengah zong kikhop le uh cin, Sunday khawng ai kei leh nidang khawng ciang na kikhop le uh cin amau Psalm sim, tua ciangin ah antiphon kidawnna, tuate sim ai ve, tua pen divine office kici ai ve. Tua pen kisim zaw maw, tua pen kisim zaw tangpi ah. En pen ei pau a nei nai lo i ciangin tua dan i nget di, ei a dia dang om lo cin ni maw, ei a dingah tua i thungetnate kingen maw. Tua thungetnate kingen, ai kei leh khi kikhin maw. A taktak a hih divine office pen i pawlpi bupi thungetna hi na, a taktak a en zong ngen leng a hoih mahmah ai ve. Tun bang hi leh, tun pungman hi leh maw, Saint John bang hi leh, nai khat a Missa hi leh, 12 le lang a amau panta, divine office, mate divine office. Maw, ei vantung thungetna, Ave Maria thungetnate hi lo, ki-itna, ngaihna, ai kei leh hih bangci ding hiam, upna thungetnate hi lo maw. Tuate pen personal prayer kici ve, personal prayer. Eite khat ciat khat ciat in ah, a hunhun ah, ut utna ah, biakinn tektek zong kisam lo, inn ah zong kingen thei lua. Maw, ei khat tek inn ah zong kingen thei, i li le nga zong kikaikhawm ah kingen thei thute. Ahi hangin hih divine prayer cihte, divine office cihte pen leitung bup ah a kibang a i nget kim thu, thungetna hi ve, en ngen nai lo maw, en ngen nai lo. Tua in ah gammite na ngen maw, gammite na ngen ai ve. Tua in ah gammite Missa kah ngei hang mate. Ei dan in ah kipan dudu lo maw, kipan dudu bel ke, kibang veve maw. Ei dan kipan lo cih ciangin ah Pa, Tapa cih na, tua ciangin ah amau ei thungetna teng mate, tua teng ngen dandan lo dih uh ai ve amau, ngen khol lo uh maw. Ngen lo uh. Amau a nget uh leh divine office ngen uh maw. A nget kei uh leh la tawh pan in ah Missa kipan suak cihte khawng hi zaw maw. Tua hi na, cihnopna, tua dan khawng i tel kei leh, hihte pen divine office, Mass cihte pen eite i khen theih, khel theih thu hi lo. A tawntung a kipan, tangtawng a kipan, i pawlpi i thungetnate en ngen leng hoih mahmah, nget di kisam, nget theih di zong kisam maw. Tua hi na, Sianu sinna sangte, Bora sangte, Topa sinna sangte, tuate a kingen, Topate, sisterte, brotherte, siadawte na ngen den. Maw, a kingen den. Tua hi na, tua ciangin ah hihte pen liturgical prayer kici maw, liturgical prayer cih ciangin ah i nget di hun om, i nget di hun om mate. Tua hi na, tun gentehna bang ken zingsang morning prayer ngen lo ka hih ciangin ah, sun ciangin ah morning prayer ngen panpan ci om nawn lo. Man ta. Morning prayer ngen lo ka hih ciangin ah a man hi ta, ka nget ding hun om nawn lo tuni a ding a. Amah zing ciangin ah ngen ding hi, kingen kik thei pan ci mai ni maw. Hih hang a vantung thungetna Ave Maria te ken zingsang ka thawn mang ngei ci leh, tun zong kingen kik thei ziau. Mate, ahi hang a hih divine office pen a hun tawi ciangin ah, zingsang a nget ding pen zingsang a ngen ding hi ziau. Sun a i nget ding ngen ding, tun i nget kei leh, tuni a ding a pen, zingsang a pen sun a kingen kik ci bang om thei lo maw. Tua. Tua hi ciangin ah, a hun a hun a kingen maw. Zingsang thungetna om, zingsang lai ci lai uh e maw. Zingsang a lai pen koi teng hiam cih leh sun 12 le zingsang nai 8 kikal, nai 9, nai 10 kim pawl pen maw. Mid morning ci, mid morning. Tua ciangin ah mid afternoon ci zong om lai. Maw, mid afternoon le nai 3 kim pawl, tua pen mid afternoon kici. Tua ciangin ah evening, evening khit ciangin ah night prayer ci om lai hi ve. Tua ciang yatehte hi leh bangci dei a, zan thungetna nei lai uh e, yatehte maw, yateh gai a omte maw. Cih dan hi in ah, tua pen ei thu a kikhel thei lo, i pawlpi bup in ah, a cil a pat a kipan a, tungsil a pan a kiciangtansa thungetnate pen ngen khawm maw. Tua pen, tua hi in ah a nuai-ate pen non-liturgical prayer ci maw. Hih non-liturgical prayer cihte pen, tua ei i kipat thungetna dante pawl maw. Tuate pen non-liturgical prayer kici maw. Tua hi in ah, hih gen leng zong pen sawt thei lai mate. En o hiah maw. Khi khinna cihte, mi siangthote tunga ngenna cihte, tua ciangin ah devotion cihte maw. Devotion cihte, gentehna bangin ah, novena ngetna tuamtuam cihte, tua ciangin ah, litany cihte khong maw, tuate pen non-liturgical prayer ci. Non-liturgical prayer cih ciangah, sun a zong ngen thei, zan a zong ngen thei, lam na pai kawm a zong ngen thei, na lup kawm a zong ngen thei, a tawntung a ngen thei. Nang i na lem hunhun, i lem hunhun, a senpi hunhun, i man hunhun, i nget hunhun ciangah kingen thei maw. Tua. Tua ci phot lo dia mate. Tua ci phot ne, thau khan pah. Ding ne le, mate, na bus nong nusia kha le, ken lang kha zo lo ding. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Ave Maria aw. Topa Jesu siangtho lungtang aw.